Bonjour à tous, bienvenue sur Ecstasy Stories. Aimez et abonnez-vous à notre chaîne pour découvrir d'autres histoires intéressantes. Plongeons-nous dans le vif du sujet. Anita était assise près de la fenêtre fissurée de sa petite chambre, le regard perdu dans la pénombre du soir. Elle avait vécu toute sa vie sous la férule impitoyable de sa tante Geneviève, une femme dont le cœur semblait taillé dans la pierre la plus froide. Ses parents étaient morts alors qu'elle avait à peine 6 ans, et depuis, son existence n'avait été qu'une succession de servitudes, d'insultes et de larmes invisibles. Geneviève l'avait recueillie à contre-cœur, non par amour ou par responsabilité, mais parce qu'elle voyait en Anita une créature, quelqu'un pour récurer les sols, laver le linge et endurer les reproches pour des choses qu'elle n'avait jamais faites. Anita ne se plaignait jamais. Quelle voix pouvait bien avoir une orpheline? Elle avait appris très tôt que le monde n'était pas tendre avec les filles sans nom de famille, dignes d'être mentionnées ni poches remplies d'or. Sa peau portait les cicatrices des combats silencieux livrés entre les 4 murs misérables de la maison délabrée de sa tante. Pourtant, même au cœur de son chagrin, Anita s'accrochait à une chose, l'espoir. L'espoir qu'un jour, elle ne serait plus qu'une ombre dans la vie de quelqu'un d'autre. La ville de Meadow Creek, où elle vivait, était un lieu où les rêves des pauvres s'éteignaient. Les rues étaient remplies de vendeurs qui criaient les uns sur les autres, d'enfants courant pieds nus et d'aînés qui avaient depuis longtemps renoncé à des jours meilleurs. Parmi les rares maisons en briques de terre et boutiques de fortune, Anita évoluait comme un fantôme, invisible aux yeux de ceux qui menaient une vie trépidante et disaient des bêtises. À 17 ans, elle n'avait jamais su ce que signifiaient des vêtements neufs, une fête d'anniversaire, ni même une simple affection. Sa beauté était saisissante, une peau lisse et sombre, brillante comme de l'acajou poli, des yeux bruns doux qui exprimaient douleur et désir, mais qui demeuraient cachés sous les haillons et la saleté, inaperçus dans un monde trop obsédé par la richesse et le statut social. Anita passait ses journées à vendre du bois de chauffage et à laver du linge pour quelques pièces qu'elle donnait à Geneviève, qui trouvait encore le moyen de la traiter d'ingrate. Parfois, Anita s'asseyait dehors, sous la clôture cassée, à regarder les riches passer dans leur voiture rutilante. Elle se demandait souvent ce que cela faisait d'être aimée, chérie, d'entrer dans un magasin et d'acheter n'importe quoi sans compter ses sous. Elle serrait ses genoux contre elle et murmurait au vent. Peut-être un jour, peut-être un jour. Les nuits étaient les plus dures. Quand la ville s'endormait et que le clair de lune filtrait à travers les trous du toit, Anita s'allongeait sur sa fine natte, serrant contre elle une couverture usée jusqu'à la corde et luttant contre le froid qui la pénétrait jusqu'aux os. Elle priait en silence, non pour la richesse ou la gloire, mais simplement pour une vie sans peur, sans faim, sans le goût amer d'être indésirable. En l'absence de bonté humaine, elle devenait sa propre source de réconfort, murmurant des berceuses dans l'obscurité, rêvant d'une vie encore invisible. Et pourtant, malgré la dureté qui entourait son monde, Anita ne laissait jamais son âme s'amertumer. Elle choisissait, chaque jour, de s'accrocher à la bonté comme à un joyau précieux. Lorsqu'elle aidait la vieille dame à traverser la rue, ou donnait la moitié de son unique pain à un enfant en pleurs, elle ressentait en elle les faibles frémissements de quelque chose de plus grand, quelque chose de plus fort que la pauvreté, plus forte que la haine. Elle n'avait rien, et pourtant elle a tout donné. Elle ne le savait pas encore, mais la vie la regardait. Le destin tissait sa douleur en une tapisserie qui, un jour, serait suspendue dans les couloirs dorés. Pour l'instant, Anita n'était qu'une pauvre fille aux vêtements en lambeaux, subissant une nouvelle journée cruelle à Meadow Creek, sans se douter que le destin s'acharnait sur elle. Chaque jour dans la maison de Geneviève était comme une marche pénible sur un champ de bataille sans fin, où Anita portait les blessures, mais ne ripostait jamais. Le matin commençait avant l'aube, la voix aiguë de Geneviève transperçant les murs fins comme un couteau. Anita se levait de sa natte, le corps déjà douloureux, et commençait les interminables corvées de la journée. Aller chercher de l'eau au puits lointain, frotter les casseroles noircies par la suie jusqu'au sang, laver le linge sale dans le ruisseau glacé. Le petit déjeuner était un luxe qu'elle n'osait espérer. Geneviève réservait de la nourriture pour elle et sa fille Vivian, laissant Anita grignoter les restes s'il en restait. Chaque sourire qu'Anita osait arborer était vite effacé par les paroles venimeuses de Geneviève, l'accusant d'être un fardeau, une malédiction, une bouche indésirable à nourrir. Les villageoises adoraient jaser sur la charité dont Geneviève avait fait preuve en élevant la fille de sa sœur décédée, mais aucune ne s'en souciait assez pour regarder en profondeur. Si elle l'avait fait,
elles auraient vu les blessures qu'Anita tentait de dissimuler, le vide derrière ses sourires polis. Parfois, Anita était envoyée au marché, balançant de lourds paniers sur sa tête sous un soleil de plomb, vendant du bois ou des fruits. On marchandait avec elle comme si sa souffrance faisait partie du marché, l'insultant au lieu de lui offrir des prix équitables. Et lorsqu'elle revenait avec une poignée de pièces, Geneviève les lui arrachait des mains, avant de la harceler en l'accusant de cacher de l'argent. Malgré tous ses efforts, Anita n'était jamais à la hauteur. Le soir, quand le monde se taisait, elle s'asseyait près de la fenêtre et se laissait aller à pleurer, s'assurant que personne ne l'entende. Vivian, la fille de Geneviève, ne valait pas mieux. Gâtée et cruelle, Vivian aimait dominer Anita. Elle portait des robes colorées et coiffait ses cheveux en tresses élaborées, se moquant souvent des vêtements usés et des boucles emmêlées d'Anita. « Regarde-toi, ricana Vivian un soir, aucun homme ne voudrait d'une poupée de chiffon comme toi. » Anita baissait la tête et ne disait rien, sachant que répondre ne lui vaudrait qu'une punition plus sévère. Mais au fond d'elle-même, son cœur murmurait des promesses. Un jour, je quitterai cet endroit. Un jour, je serai libre. Ce qui la maintenait en vie, c'était cette lueur d'espoir tenace qui refusait de s'éteindre, même lorsque les vents de la cruauté tentaient de l'éteindre. Anita n'avait ni amis, ni alliés. Elle traversait la vie tel un fantôme, portant des fardeaux bien trop lourds pour ses jeunes épaules. Pourtant, elle les supportait avec une grâce que peu pouvaient comprendre. La vie avait tenté de la briser, mais l'esprit d'Anita était comme de l'acier forgé dans le feu. Il se tordait, se fissurait, mais ne se brisait jamais. Et au plus profond de son âme, un secret grandit. La conviction que, quelque part, au-delà des routes poussiéreuses et des rêves brisés de Meadow Creek, se trouvait un endroit qui lui était destiné. Un endroit où elle pourrait respirer librement, rire sans peur, et enfin l'être perçue, non comme un fardeau, mais comme une bénédiction. L'air à l'intérieur de la maison était inhabituellement tendu ce soir-là. Anita le sentait avant même de franchir la porte grinçante après une longue journée au marché. Geneviève était assise près de la table en bois craquelé, les bras croisés, le regard froid et calculateur. Vivienne se prélassait nonchalamment près de la fenêtre, se limant les ongles, un sourire malicieux s'affichant sur le visage. Anita eut à peine le temps de poser le petit panier d'ignames invendus que la voix de Geneviève s'éleva comme un fouet. « Tu es presque grande, Anita, » ricana Geneviève, les mots empreints de dédain. « Il est grand temps que tu commences à gagner ta vie correctement. » Anita se raidit, le cœur battant la chamade. À la voix venimeuse de sa tante, elle savait que quelque chose de terrible allait arriver. Geneviève se dressa, la dominant de toute sa hauteur, et frappa la table d'une main, faisant tressaillir Anita. « Soit tu vends ton corps comme les autres filles de ton âge, soit tu fous le camp, » aboya-t-elle. Ces mots transpercèrent le cœur d'Anita comme des couteaux, la laissant lançant. Les yeux d'Anita s'écarquillèrent d'horreur tandis que Vivienne éclatait d'un rire moqueur. Était-ce vraiment en train d'arriver? Son propre sang était-il la seule famille qui lui restait, lui demandant de détruire le dernier lambeau de dignité auquel elle s'accrochait? Geneviève prit le silence choqué d'Anita pour de l'entêtement et se pencha plus près, le visage déformé par une grimace hideuse. « Ne me regarde pas comme ça, sale gosse ingrat, » siffla-t-elle. « Je t'ai nourri pendant des années sans rien recevoir en retour. Il est temps que tu me rendes l'appareil. » La cruauté dans la voix de sa tante était insupportable, la trahison trop vive. Les jambes d'Anita tremblaient sous sa jupe fine, mais elle tenait bon, les poings serrés. « Je ne le ferai pas, » dit-elle d'une voix à peine chuchotée, mais suffisamment ferme pour provoquer un silence de mort dans la pièce. Le visage de Geneviève prit une teinte rouge sombre, la fureur bouillonnant sous la surface. Vivienne leva les yeux au ciel et agita la main comme pour chasser un insecte. « Alors fais tes bagages, rat des rues, » ricana-t-elle. « On n'a pas besoin de bagages inutiles dans cette maison. » Le cœur d'Anita se brisa, mais elle ne laissa pas couler ses larmes. Elle savait que mendier serait inutile. Ces femmes avaient pris leur décision depuis longtemps. Elles n'avaient toujours été qu'une bouche indésirable, une ombre qu'elles pouvaient bousculer pour se consoler de leur misérable vie. Lentement, d'un geste machinal, Anita se retourna et se dirigea vers son coin de la pièce, où ses rares possessions étaient entassées dans un sac en toile usé. Chaque pas lui donnait l'impression de traîner derrière elle des kilos de chagrin. Sa tante et sa cousine la regardèrent avec satisfaction rassembler ses affaires, considérant son expulsion comme une distraction du soir.
Tandis qu'Anita fermait son sac et jetait son châle en lambeaux sur ses épaules, elle jeta un dernier regard autour d'elle. Les rideaux délavés, le parquet cassé, l'odeur du bois humide. C'était une prison plus qu'un foyer, mais c'était tout ce qu'elle avait connu. La tête haute et le cœur lourd, Anita sortit dans la nuit. La porte claqua derrière elle avec un bruit irrésistible qui résonna dans les rues désertes de Meadow Creek. Pour la première fois, elle n'avait vraiment nulle part où aller. La pluie qui avait menacé toute la soirée se mit enfin à tomber, la submergeant comme un baptême froid. Anita resserra son châle autour de sa silhouette frêle et se mit à marcher, ignorant où elle allait, mais déterminée à survivre. D'une manière ou d'une autre, contre toute attente, elle survivrait. La pluie tombait sans relâche, trempant les vêtements d'Anita en quelques minutes. Le froid s'infiltrait profondément dans ses os, mais ne parvenait pas à engourdir la douleur dans sa poitrine. Ses pieds nus pataugeaient dans les flaques de boue tandis qu'elle errait sans but dans le labyrinthe des rues. Chaque pas lui rappelait cruellement qu'elle était désormais complètement seule, une moins que rien dans un monde où sa vie et sa mort lui étaient indifférentes. La ville autrefois familière lui semblait étrangère sous l'averse, ses maisons se dressant comme des monstres sans visage. Anita se serra fort contre elle, frissonnant violemment, le sac contenant ses rares possessions devenant de plus en plus lourd à chaque seconde. Elle passa devant des boutiques fermées et des ruelles abandonnées, chacune résonnant de la même amère vérité. Il n'y avait pas de place pour elle ici. La pluie se mêlait à ses larmes, mais Anita s'essuyait obstinément le visage, refusant de céder au désespoir. Les mots de Geneviève résonnaient à ses oreilles à chaque pas. Commence à vendre ton corps ou pars. Comment quelqu'un d'aussi cruel pouvait-il partager le même sang que la mère dont Anita se souvenait à peine? Sa mère avait été gentille, douce, aimante, tout ce que Geneviève n'était pas. Anita ne pouvait qu'imaginer le chagrin qu'elle aurait ressenti si elle voyait sa fille maintenant, transie, trempée, sans abri et rejetée comme une ordure. Elle trébucha devant un groupe d'hommes ivres blottis sous un hangar, leur regard narquois la suivant comme des prédateurs. La peur lui serrait le cœur et elle accéléra le pas, serrant son sac contre elle. Même dans son désespoir, elle savait qu'elle ne s'abaisserait jamais à la vie que Geneviève lui avait suggérée. Elle préférait mourir de faim plutôt que de perdre son âme. Après ce qui lui sembla des heures de marche, les jambes d'Anita lâchèrent et elle s'effondra contre un mur en ruine dans une ruelle étroite. Elle tremblait d'épuisement, la faim lui rongeait l'estomac comme une bête sauvage. Au-dessus d'elle, des éclairs fendaient le ciel, illuminant le monde tordu et brisé qu'elle considérait désormais comme le sien. Fermant les yeux, Anita laissa la pluie l'envahir, murmurant des prières brisées à un Dieu qui, espérait-elle, ne l'avait pas abandonnée. « S'il te plaît, murmura-t-elle d'une voix rauque. Ne laisse pas cela finir. » Au fond d'elle-même, la braise d'espoir vacillait encore, tenace et faible, refusant de s'éteindre, même maintenant. Alors que l'obscurité s'installait, Anita fit un vœu silencieux. Peu importe la difficulté, je n'abandonnerai pas. Je trouverai une solution. La pluie continua de tomber toute la nuit, mais Anita finit par se relever, ses muscles résistant à chaque mouvement. Elle ne pouvait pas rester dans la rue. C'était trop dangereux, surtout pour une fille seule. Serrant son sac plus fort, elle repartit, scrutant les ruelles du regard, à la recherche de tout ce qui pourrait lui offrir un abri. Son cœur battait la chamade, mêlé de peur et de détermination. Elle ne savait pas où elle allait, mais une chose était sûre. Elle ne retournerait jamais chez Geneviève. Ce qui l'attendait ici, dans ce monde froid et cruel, valait mieux que de vivre sous le même toit que quelqu'un qui avait tenté de vendre sa dignité. Anita s'avança vers l'inconnu, seule, luttant contre la tempête, ne portant rien d'autre qu'un sac de chiffon et la laine incassable nécessaire à sa survie. La pluie s'était enfin calmée et n'était plus qu'une bruine sourde lorsqu'Anita découvrit par hasard un coin oublié de Meadow Creek qu'elle n'avait jamais osé explorer auparavant. C'était un endroit où même les plus pauvres n'osaient pas s'aventurer, un champ envahi par la végétation, jonché de structures délabrées et de maisons en terre délabrées, abandonnées depuis longtemps à l'abandon. Les maisons se dressaient, tordues et vides comme des dents cassées, meurtries par d'innombrables saisons de tempête et de négligence. Le corps d'Anita tremblait de froid et de fatigue, mais son cœur s'emballa à la vue d'une hutte particulièrement désolée, nichée entre deux arbres mourants. Ses murs étaient fissurés, son toit de chaume s'affaissait dangereusement vers l'intérieur, mais il tenait encore debout, à peine. Le désespoir la poussait à avancer.
Elle s'approcha prudemment, ses pieds nus pataugeant dans la boue. Les mains tremblantes, elle poussa la porte de bois à moitié brisée, et à son immense soulagement, découvrit l'intérieur sec, quoique poussiéreux, et couvert de toiles d'araignée. Ce n'était pas un palais, à peine un abri, mais pour Anita, c'était un sanctuaire. Son souffle se bloqua lorsqu'elle laissa tomber son sac et s'effondra sur le sol en terre battue, murmurant une prière de remerciement à la nuit vide. À l'intérieur de la hutte, Anita ressentit le premier sentiment fragile de sécurité qu'elle avait connu depuis des jours. Les murs, bien que fissurés, la protégeaient du vent violent, et le toit affaissé, rapiécé ici et là de feuilles de palmier et de vieux tissus, retenait la majeure partie de la pluie. Elle sortit sa fine couverture et l'étendit dans un coin, lissant le sol de la paume de sa main. Ce n'était pas grand-chose, certainement pas assez pour chasser la douleur de la trahison ou le froid de la pauvreté, mais c'était le sien. Recroquevillée sur elle-même, écoutant le grondement lointain de la pluie, elle s'accorda un instant de paix fragile. Le sommeil finit par la gagner, un sommeil profond et sans rêve, né d'un épuisement total. Elle ne savait pas de quoi demain serait fait. Elle ne savait pas si elle mangerait, ni comment elle survivrait sans argent, sans protection ni famille. Mais pour la première fois depuis longtemps, elle sentit un souffle de liberté. Fini Geneviève. Fini les coups. Fini les ultimatums. Juste une petite maison en ruine, le ciel ouvert et le battement obstiné de son cœur courageux. Quand Anita se réveilla le lendemain matin, le monde était gris et humide, mais, d'une certaine manière, il ne lui semblait pas aussi cruel. Elle s'aventura dans le champ en ruine, récupérant ce qu'elle pouvait. Elle trouva un vieux pot rouillé qui pouvait encore contenir de l'eau s'il était bien équilibré, ainsi que des morceaux de tissu usagés pour boucher les trous. Avec une détermination tranquille, elle entreprit de rendre la cabane habitable. Chaque pièce, chaque coup de poussière, chaque pierre réarrangée autour de la cheminée fissurée était un acte de reconquête de sa dignité. C'était un travail lent et éreintant, et plus d'une fois, elle dut s'arrêter pour reposer ses muscles endoloris. Mais Anita travaillait avec une légèreté qu'elle n'avait pas ressentie depuis des années. Elle ne faisait pas ça pour Geneviève. Elle ne le faisait pas pour gagner l'approbation de qui que ce soit. Elle le faisait pour elle-même, pour la jeune fille qui avait survécu aux tempêtes, intérieures comme extérieures. Les jours passaient, et malgré la faim qui la tenaillait et la solitude qui l'enveloppait comme une ombre, Anita refusait de capituler. Elle apprit à trouver des baies comestibles dans les forêts au-delà du champ, à recueillir l'eau de pluie dans des pots cassés, à utiliser des bâtons et de vieux chiffons pour faire du feu quand les nuits devenaient trop froides. La vie restait un combat quotidien, mais c'était un combat qu'elle choisissait de mener. Dans sa minuscule maison en terre, au milieu des ruines, Anita trouva les prémices de quelque chose qu'elle n'avait jamais connu auparavant, l'estime de soi. Elle se mit à fredonner en travaillant de vieilles chansons que sa mère chantait, aux mélodies douces et pleines d'espoir. Elle cousit un rideau de chiffon pour la fenêtre brisée, sourit aux oiseaux qui nichaient dans l'arbre dehors et murmura aux étoiles la nuit. Elle était encore pauvre, toujours invisible aux yeux du monde, mais pour la première fois, elle n'était pas sans amour. Elle avait appris à s'aimer, même si personne d'autre ne le faisait. La vie dans la cabane abandonnée était un combat quotidien qui mettait Anita à rude épreuve, mais elle l'endurait avec la résilience tranquille de quelqu'un qui avait traversé des tempêtes bien plus terribles que celles du dehors. Chaque matin, elle se réveillait avant l'aube et partait dans la nature au-delà de Meadow Creek, à la recherche de tout ce qui pouvait se manger. Certains jours, elle trouvait des tubercules sauvages enfouis dans le sol ou attrapait un petit rongeur. D'autres fois, elle rentrait chez elle les mains vides, l'estomac creux et douloureux. Elle fabriquait des outils rudimentaires avec des bâtons et des pierres, apprenant à survivre comme une nomade ancestrale. Lorsque les villageois espacés aux confins du champ, elle se cachait dans les hautes herbes, non par honte, mais par instinct primaire de protection du petit sanctuaire qu'elle avait construit. Le monde lui avait tourné le dos, mais Anita s'était juré de ne pas laisser la vie la briser. Son corps s'amaigrissait à cause de la faim, ses mains étaient calleuses à force de travail, mais son âme se fortifiait de jour en jour. Anita avait appris à trouver la beauté dans les petites choses, la façon dont le soleil du matin perçait obliquement à travers la fenêtre brisée, le chant des grillons le soir, la fraîcheur de l'eau de pluie sur son visage. Elle s'occupait, réparant ce qu'elle pouvait dans la cabane, raccommodant des vêtements, fabriquant un balai rudimentaire pour balayer le sol. Il y avait des moments où la solitude devenait une douleur palpable dans sa poitrine,
Mais Anita la chassait en chantant et en murmurant des histoires qu'elle avait inventées. Elle rêvait d'un avenir où elle posséderait une vraie maison avec des murs solides et une cuisine chaleureuse, où les riz remplissaient les pièces et où personne ne se fâchait. Malgré sa situation difficile, Anita refusait de laisser l'amertume s'installer en elle. Elle aidait toujours autant qu'elle le pouvait, guidant les enfants perdus qui erraient trop près des fourrés, soignant les oiseaux blessés, partageant ses maigres trouvailles avec les mendiants de passage qui semblaient encore plus mal lotis qu'elle. Sa gentillesse était une rébellion silencieuse contre la cruauté dont elle avait été victime. C'était sa façon de dire au monde que, quoi qu'on lui enlève, sa compassion ne serait jamais de la partie. Le soir, quand la faim et la peur la tenaillaient, elle s'asseyait près du petit feu qu'elle avait réussi à allumer et se disait que chaque épreuve la transformait en une personne plus forte, digne d'une vie bien meilleure. Par une nuit particulièrement orageuse, alors que les éclairs dansaient dans le ciel et que le vent hurlait comme une créature vivante, Anita était blottie près de sa cheminée, se sentant inhabituellement agitée. Quelque chose la serrait au cœur, un sentiment étrange et persistant qu'elle ne devait pas rester enfermée ce soir. Poussée par un instinct qu'elle ne pouvait expliquer, elle s'enveloppa dans son châle usé et s'aventura sous la pluie. Elle traversa rapidement le champ, ses pieds nus pataugeant dans les flaques d'eau. Le monde était un flou gris et argent, et elle pouvait à peine voir 2 pas devant elle. Pourtant, quelque chose la poussait à avancer. Et c'est sous cette pluie, sous le ciel étincelant, que le destin exauça enfin les prières murmurées d'Anita, d'une manière qu'elle n'aurait jamais pu imaginer. Vincent Charles était un homme dont le nom ouvrait des portes là, où même la richesse échouait parfois. Du haut de ses plus d'1,80 m, sa prestance imposante lui donnait un air d'autorité tranquille qui faisait reculer les passants et baisser la voix lorsqu'il entrait dans une pièce. Sa peau était d'un ton riche et sombre, celui de l'acajou poli, et ses traits anguleux, sa mâchoire marquée, ses yeux noirs perçants et sa bouche rarement souriante lui donnaient l'air de quelqu'un qui en avait trop vu pour se laisser facilement impressionner. Né dans un milieu privilégié, mais endurci par l'ambition, Vincent avait transformé son héritage en un vaste empire connu sous le nom de Charles Holdings. Son empire touchait l'immobilier, le pétrole, la finance et la technologie. À seulement 30 ans, il était devenu l'une des figures les plus puissantes et les plus énigmatiques du pays. Malgré son immense fortune, Vincent Charles n'était pas un homme facilement séduit par le luxe ou les distinctions. Là où d'autres aspiraient à la lumière, il préférait l'ombre, calculant chaque mouvement avec la précision d'un grand maître aux échecs. Ceux qui le connaissaient professionnellement le décrivaient comme impitoyable, brillant et totalement intransigeant. Vincent a bâti sa vie autour de la stratégie, veillant à ce que chaque partenariat, chaque investissement, chaque conversation serve un but. L'émotion était un handicap qu'il s'était entraîné à maîtriser, la confiance une monnaie d'échange qu'il dépensait avec parcimonie. Aux yeux du public, il était une figure fascinante, le beau milliardaire à l'esprit vif et à la langue encore plus acérée. Mais derrière les gros titres et les succès commerciaux, Vincent était un homme porteur de blessures invisibles qu'aucune fortune ne pourrait jamais guérir. Sa vie, bien que enveloppée de pouvoir et de prestige, était d'une solitude frappante. Les amitiés étaient rares et superficielles, fondées sur des bénéfices mutuels plutôt que sur une affection sincère. Les réunions de famille étaient davantage axées sur des alliances commerciales que sur des liens sincères. Vincent portait sa solitude comme un costume sur mesure, parfaitement ajusté, absolument nécessaire. Les quelques instants où il s'accordait à se demander s'il lui manquait quelque chose furent vite noyés sous les contrats, les négociations et la quête incessante de plus. Plus de pouvoir, plus de succès, plus de distractions pour combler les vides. Aux yeux du monde, Vincent Charles avait tout pour lui, mais en y regardant de plus près, au-delà des costumes sur mesure et des voitures de luxe, on voyait un homme aspirant à quelque chose de bien plus grand que ce que l'argent pouvait acheter. Malgré tous ses succès, Vincent se sentait souvent agité, poussé par une soif qu'il ne parvenait pas à nommer. Il passait ses nuits à arpenter le sol en marbre de sa suite en attique, dominant une ville bouillonnante de vie, tout en restant curieusement détaché d'elle. Les conquêtes commerciales ne l'excitaient plus autant qu'autrefois. Les fêtes, les galas et le défilé interminable d'admirateurs lui semblaient de plus en plus vides. Au fond de lui, une voix qu'il essayait d'ignorer murmurait que le pouvoir et la fortune ne signifiaient rien s'il n'y avait personne de véritablement loyal à ses côtés. Pourtant, dans un monde où la trahison se cachait souvent sous le masque de l'amour,
Vincent s'était depuis longtemps résigné à un avenir bâti sur la solitude. Après tout, c'était plus sûr ainsi, du moins c'est ce qu'il croyait. La ville vibrait de son énergie habituelle tandis que Vincent Charles sortait de sa voiture de luxe, redressant les poignets de son costume bleu marine sur mesure. Ce jour-là était censé marquer un nouveau chapitre de sa vie, un pas en avant loin de la solitude qu'il avait si longtemps acceptée. Serrant fermement dans sa main, il serrait un petit écrin de velours contenant une bague en diamant si imposante et si brillante qu'elle pouvait rivaliser avec les étoiles. Dans le restaurant exclusif sur le toit qu'il avait entièrement réservé pour la soirée, Sharon attendait, sa beauté indéniable malgré le panorama scintillant derrière elle. Elle portait une robe rouge fluide qui mettait en valeur sa silhouette en sablier, son maquillage impeccable, son sourire radieux et discret. Sharon était le genre de femme que les hommes s'efforçaient de posséder, élégante, posée et d'une beauté à couper le souffle. Vincent l'avait choisie non seulement pour son physique, mais aussi parce qu'elle lui avait donné la conviction, ne serait-ce qu'un instant, qu'il pouvait avoir quelque chose de vrai, de durable. Son cœur battait plus fort que n'importe quel contrat d'entreprise lorsqu'il s'approcha de la table. Les yeux de Sharon s'illuminèrent dès qu'elle le vit, ses lèvres charnues s'étirant en un sourire parfait. Vincent parvint à lui rendre un petit sourire, même si intérieurement, la nervosité le rongeait. C'était un homme habitué à négocier des contrats de plusieurs milliards de dollars avec aisance, et pourtant, il était là, plus terrifié que jamais. Après le service du dîner soigneusement préparé, et leur rire remplissant l'espace intime qui les séparait, Vincent comprit qu'il était temps. Il se leva de sa chaise et s'agenouilla devant Sharon avec la grâce experte d'un homme qui ne laissait rien au hasard. Les halètements du personnel du restaurant flottèrent dans l'air comme des confettis. Sharon se couvrit la bouche d'une fausse surprise, les yeux écarquillés de façon spectaculaire lorsque Vincent ouvrit la boîte pour révéler le diamant de 10 carats, scintillant intensément sous la lumière du lustre. « Sharon, dit-il d'une voix ferme mais les paumes humides, veux-tu m'épouser » Il y eut un long silence délibéré, un instant si tendu que le cœur de Vincent battit douloureusement dans sa poitrine avant que Sharon ne pousse un cri de joie et ne le serre dans ses bras. « Oui, oui, Vincent, je le ferai, cria-t-elle, assez fort pour que tout le monde l'entende. La salle éclata en applaudissements polis, mais Vincent l'entendit à peine. Un soulagement, doux et profond, l'envahit. L'acceptation de Sharon lui semblait une validation, la promesse qu'il pourrait enfin appartenir à quelqu'un qui comprenait son monde. Il glissa la bague à son doigt manucuré, la regardant refléter la lumière tel un petit soleil. Tandis qu'il se levait pour l'embrasser, Vincent s'autorisa à croire que peut-être seulement, il n'était plus destiné à être seul. Dans le sourire éclatant et le rire doux de Sharon, il crut apercevoir le début d'un véritable avenir, celui qu'il désirait secrètement, mais qu'il n'osait même pas avouer à lui-même. Tandis qu'il célébrait, trinquant au champagne et planifiant le mariage somptueux qui allait bientôt avoir lieu, l'esprit de Vincent s'égara brièvement vers les doutes qu'il avait repoussés. Ceux qui murmuraient l'amour de Sharon semblaient trop raffinés, trop répétés. Mais il repoussa ses pensées au plus profond de son esprit. Sharon l'aimait. Elle dit oui. C'était tout ce qui comptait désormais. Leur mariage serait l'événement de l'année, l'union de deux personnalités dont les visages feraient la une des magazines, dont l'histoire d'amour susciterait l'envie et l'admiration. Vincent se promit de mettre tout son cœur dans ce nouveau chapitre. Il lui ferait confiance. Il aurait confiance que, pour une fois, la vie lui offrirait quelque chose de beau, sans aucun piège cruel caché sous la surface. La veille de leur mariage, tout était censé être parfait. La ville scintillait sous un ciel de velours tandis que famille et amis se réunissaient dans des hôtels luxueux, attendant la grande cérémonie. Vincent avait décidé de surprendre Sharon en lui déposant un mot personnel, glissé dans un bouquet de ses lys préférés, un message simple et sincère lui rappelant combien il l'aimait. Après une réunion tardive, il fit une halte imprévue dans la suite attique de Sharon pour lui livrer les fleurs lui-même. C'était un geste né d'excitation et de tendresse, d'un désir ardent de revoir celle qui allait bientôt devenir son épouse. Mais le destin, cruel et impitoyable, en avait décidé autrement. Alors qu'il atteignait l'étage de Sharon et s'engageait dans le couloir faiblement éclairé, Vincent entendit quelque chose qui le figea net. Un rire caractéristique, bas et intime, s'échappant de la porte entr'ouverte. L'instinct et la terreur le saisirent à parts égales. Sans bruit, Vincent ouvrit légèrement la porte et regarda à l'intérieur.
Ce qu'il vit déchira son âme en un instant. Là, emmêlés dans les draps de soie coûteux du lit qu'ils étaient censés partager en tant que mari et femme, se trouvait Sharon, sa belle et bien-aimée Sharon, enroulée autour d'un autre homme. Et pas n'importe lequel. Calvin, son meilleur ami d'enfance. Un homme en qui il avait eu une confiance irréelle. La scène était si obscène, si surréaliste, que l'espace d'un instant, Vincent ne put que rester là, figé, tandis que son cœur se brisait en 1000 morceaux. Le rire de Sharon, ce son même qu'il avait autrefois pris pour de la magie, lui semblait maintenant l'arme la plus cruelle pointée sur lui. Le temps sembla s'étirer et se briser. Vincent recula en titubant, la bile lui montant à la gorge. Son esprit s'emballait, essayant de saisir l'ampleur de la trahison qui le rongeait. Kelvin, qu'il avait autrefois tiré d'affaire lors de bagarres dans la cour d'école, qu'il avait soutenu dans toutes ses conquêtes commerciales. Sharon, qui avait accepté sa bague, son nom, ses rêves, tout en se faufilant dans son dos. La rage et le chagrin luttaient pour prendre le dessus en lui, jusqu'à ce qu'il ait l'impression d'exploser. Vincent tituba dans le couloir, chaque pas plus lourd que le précédent, le bouquet de lys écrasé et oublié dans ses mains tremblantes. Toute l'innocence ou l'espoir qu'il avait pu nourrir en l'amour s'évanouit à cet instant. C'était un imbécile aveugle et désespéré qui croyait pouvoir acheter la loyauté avec un diamant ou garantir l'amour avec un contrat. Devant le Penthouse, l'air frais de la nuit lui gifla le visage, mais ne parvint pas à apaiser la douleur qui lui rongeait la poitrine. Vincent arracha sa cravate, la jeta sur le trottoir et trébucha aveuglément vers sa voiture. Son monde, si méticuleusement construit, si étroitement contrôlé, s'était effondré en un instant. La honte, la colère et le désespoir l'enveloppaient comme un serpent. Comment avait-il pu être aussi aveugle? Comment avait-il pu se laisser croire que quelqu'un comme Sharon pourrait un jour l'aimer vraiment, et pas seulement sa fortune et son nom? Vincent ne savait pas où il allait. Il savait seulement qu'il devait fuir la trahison, les mensonges, les ruines de la vie qu'il pensait commencer. Les lumières de la ville s'estompaient tandis que Vincent Charles conduisait, sans but dans les rues glissantes, l'esprit submergé par la trahison et l'incrédulité. Ses mains agrippaient le volant avec une férocité qui lui faisait blanchir les jointures, chaque muscle de son corps submergé par la rage et le chagrin. L'image de Sharon et Kelvin brûlait dans son esprit, une scène insupportable qui se répétait sans cesse, malgré ses mâchoires serrées et ses clignements furieux. Les rires qu'il avait entendus, l'intimité dont il avait été témoin, avaient brisé quelque chose en lui, dont il n'était pas certain qu'il puisse un jour se réparer. Vincent n'avait pas de destination. Il avait simplement besoin de fuir, de ce Penthouse, de cette trahison, de cette vie à laquelle il avait eu la folie de croire. Son cœur, autrefois si farouchement protégé, était maintenant en ruine, exposé et ensanglanté. Il avait besoin de quelque chose pour apaiser la tempête intérieure, pour noyer l'agonie suffocante qui lui serrait la poitrine. Il tourna brusquement dans une rue secondaire inconnue, sans se soucier de son avenir. La pluie s'abattait sur son pare-brise, et l'éclat de la ville se transforma en une tache de couleurs atténuées. C'est alors qu'il aperçut un bar délabré, dont l'enseigne au néon scintillait faiblement dans le ciel nocturne. Sans réfléchir, Vincent s'engagea sur le parking fissuré et coupa le contact. Le fracas de la pluie sur le toit était assourdissant dans le silence soudain. Un long moment, il resta assis, agrippé au volant, le front appuyé contre le cuir froid, s'efforçant de bouger. Lorsqu'il parvint enfin à sortir de la voiture, la pluie froide le frappa comme une gifle, mais il l'accueillit avec joie. C'était réel. C'était perçant. Cela a brisé le voile de la trahison et lui a donné un point de repère tangible. Les épaules voûtées, la tête baissée pour se protéger de l'averse, Vincent se dirigea péniblement vers l'entrée du bar, indifférent aux flaques d'eau qui trompaient ses chaussures de luxe. L'intérieur du bar était à milieu de la vie habituelle de Vincent. L'éclairage était tamisé, l'air empesté par l'odeur nauséabonde de l'alcool bon marché et de la fumée de cigarettes. Ici, pas de lustres élégants ni de sol en marbre poli, seulement des tables en bois usé, des banquettes en cuir craquelé et des clients aussi malmenés par la vie que lui. Pour une fois, Vincent ne se sentait pas dépaysé. Il se dirigea vers le comptoir d'un pas lent et posé, celui d'un homme qui porte trop de poids sur ses épaules. Le barman, un homme grisonnant aux yeux fatigués, haussa un sourcil mais ne dit rien. Vincent s'assit lourdement sur un tabouret, retirant sa veste mouillée d'un geste brusque et frustré.
Sans attendre qu'on le lui demande, il commanda le cocktail le plus fort qu'ils avaient, d'une voix basse et tendue. Quelques instants plus tard, un verre d'un liquide ambré brûlant lui fut glissé, et Vincent le vida sans hésiter, la brûlure dans sa gorge étant une distraction bienvenue du feu qui faisait rage dans son cœur. Il commanda un autre verre, puis un autre, chassant l'oubli à chaque verre vide. Autour de lui, le murmure des conversations et le cliquetis occasionnel des boules de billard remplissaient la pièce, mais Vincent le remarqua à peine. Son esprit était un champ de bataille, chaque pensée une blessure nouvelle. Il ne voulait pas penser, il ne voulait rien ressentir. Tout ce qu'il voulait, c'était se noyer dans le brouillard engourdissant de l'alcool, faire taire la voix qui ne cessait de répéter le rire de Sharon, la trahison de Kelvin et l'imbécile qu'il avait été en leur faisant confiance. Il se fichait des gens qui l'entouraient. Il se fichait du temps. Il était assis là, les épaules voûtées, un verre à la main, laissant lentement l'engourdissement s'infiltrer dans ses os. Ce soir-là, Vincent Charles n'était ni le puissant PDG ni le milliardaire respecté. Il n'était qu'un homme brisé tentant de boire pour oublier une douleur qui lui semblait insupportable. La pluie s'intensifiait tandis que Vincent sortait du bar en titubant dans la nuit froide et inhospitalière. Son esprit était un véritable chaos, mélangeant chagrin et alcool en un cocktail dangereux qui le laissait désorienté et imprudent. Les néons lumineux obscurcissaient sa vision, et les klaxons lointains des voitures étaient à peine audibles tandis qu'il tâtonnait avec ses clés. Chaque pas lui semblait plus lourd, chaque pensée voilée par la douleur et la trahison. Malgré la tempête qui faisait rage autour de lui, il avançait obstinément, ignorant la voix raisonnable qui le mettait en garde contre la conduite dans un tel état. Il voulait s'éloigner, fuir les images de Sharon et Kelvin gravées dans son esprit. Trempé et tremblant, Vincent atteignit enfin sa voiture noire et élégante. Il ouvrit la portière d'une main tremblante et s'affala sur le siège conducteur. Sa respiration était saccadée lorsqu'il démarra le moteur, les voyants du tableau de bord clignotant comme des yeux furieux. Sans plus réfléchir, il appuya sur l'accélérateur, s'enfonçant dans la nuit. Les routes étaient glissantes sous la pluie, reflétant les lumières de la ville dans une palette de couleurs étourdissantes. Vincent plissa les yeux à travers le pare-brise pour essayer de se concentrer, mais tout tournait trop vite, trop fort. Son cœur battait fort, non pas de peur, mais d'un chagrin accablant et dévorant. Les essuie-glaces battaient inutilement contre le torrent, et l'esprit de Vincent divaguait tandis que la voiture s'approchait dangereusement du trottoir. Il repensa aux rêves qu'il avait construits, à l'avenir auquel il avait cru bêtement, désormais en ruine. Il relâcha le volant, tandis qu'une vague de désespoir le submergeait. Il remarqua à peine le virage serré qui l'attendait, jusqu'à ce qu'il soit trop tard. Dans un crissement de pneus esséurant sur la chaussée mouillée, la voiture partit en tête à queue, dévalant la route comme une poupée de chiffon ballottée par le vent. Le monde bascula violemment, et le corps de Vincent fut projeté contre la portière. Il lutta pour reprendre le contrôle, mais la voiture dérapa dans un fossé au bord de la route avec un fracas violent. Le métal s'effondra, le verre vola en éclats, et la tête de Vincent heurta violemment le volant. Une douleur fulgure lui traversa le crâne, brûlante et immédiate, et le monde autour de lui se fondit dans les ténèbres. Le moteur crachota et s'éteignit, ne laissant derrière lui que le bruit de la pluie qui tambourinait sans relâche sur le capot défoncé. Vincent s'affala sur le volant, inconscient, du sang coulant d'une entaille au front. Son costume de créateur, autrefois symbole de sa puissance et de sa fierté, était maintenant trempé, déchiré et taché de boue et de sang. Il gisait là, caché par les ombres de la tempête, tel un titan déchu, abandonné par la cité qu'il régnait autrefois. Les heures passèrent, même si pour Vincent, cela aurait pu être de simples secondes ou des éternités. La pluie était impitoyable, submergeant sa silhouette inerte tandis que le monde continuait son cours, indifférent à sa souffrance. Les voitures passaient au loin, leurs phares perçant l'obscurité, mais jamais assez près pour révéler l'homme brisé dans le fossé. Les piétons se dépêchaient sous leur parapluie, aveuglés par la tragédie qui se tramait à quelques mètres. Et cette nuit froide et humide, Vincent Charles, le milliardaire, l'intouchable, l'invincible, n'était qu'une victime anonyme de plus, victime du chagrin et de l'imprudence. Mais le destin n'en avait pas fini avec lui. Non loin de ce bout de route, désolé se trouvait une jeune femme sans le sou, mais sa gentillesse et sa résilience allaient croiser le sien, changeant leur vie à jamais.
La pluie s'abattait sur la terre avec une fureur implacable tandis qu'Anita avançait prudemment sur les sentiers boueux, sa silhouette frêle tremblant sous son châle trempé et usé. C'était une nuit comme tant d'autres avant elle, froide, affamée et désespérée. L'estomac lui rongeait les côtes et ses pieds nus glissaient dans la boue glissante. Anita s'éloignait de ses lieux de fouille habituels, espérant contre toute espérance trouver quelque chose, n'importe quoi, qui pourrait la maintenir en vie un jour de plus. Les nuages sombres au-dessus de sa tête grondaient de façon inquiétante, et le vent glacial la fouettait, charriant avec lui l'odeur de la terre humide et de la désolation. Elle serra plus fort son panier tressé, le cœur lourd d'épuisement, déterminée à ne pas abandonner. C'est alors, à travers le voile brumeux de la pluie, qu'elle aperçut quelque chose d'inhabituel, immobile au bord de la route. Au début, elle crut qu'il s'agissait d'un simple tas de chiffons ou d'un paquet abandonné pendant la tempête. Mais quelque chose dans cette silhouette la fit hésiter, son instinct se muant en une curiosité prudente. D'un pas prudent, elle s'approcha, le cœur battant à tout rompre. À mesure qu'elle approchait, la faible lumière vacillante d'un lampadaire révéla ce que l'obscurité cachait, un homme étendu sur le sol, maladroitement, trempé jusqu'aux os, ses beaux vêtements déchirés lui collant au corps. Son visage était pâle sur la terre boueuse, ses cheveux noirs plaqués sur son front, une fine ligne de sang coulait d'une blessure à sa tempe. Anita se figea, le souffle coupé, se demandant s'il était encore en vie. Elle resta là un long moment, la pluie battant contre sa peau, incertaine de ce qu'elle devait faire. Son esprit se remplissait de questions. Qui était-il? Comment s'était-il retrouvé là, seul et impuissant dans la tempête? Était-il dangereux? Était-il mort? La peur grondait en elle, mêlée de compassion. Dans son monde, la prudence était souvent synonyme de survie. Pourtant, tandis qu'elle fixait l'étranger, quelque chose s'éveilla au plus profond d'elle-même, la même étincelle de bonté tenace qui l'avait empêchée de devenir aussi dure et cruelle que le monde qui l'entourait. Elle fit un pas hésitant vers lui, scrutant sa silhouette meurtrie. Sa poitrine bougea, faiblement, rythmiquement. Il était vivant, à peine. Cette prise de conscience la frappa comme un coup de poing dans le ventre. Elle ne pouvait pas simplement s'en aller. Mais en même temps, la panique la rongeait. Elle ne savait pas si elle avait la force, les ressources ou les moyens de l'aider. La pluie continuait de tomber, un torrent d'eau froide les submergeant tous les deux, tandis qu'Anita se tenait là, déchirée entre la peur et la compassion. Elle se serra dans ses bras, tremblante non seulement de froid, mais aussi de l'énormité de la décision qui l'attendait. L'aider, et tout risquer. Le quitter, et vivre avec la conscience d'avoir tourné le dos à quelqu'un dans le besoin. Le vent hurlait à travers les arbres, la poussant à bouger, à agir. Mais Anita ne pouvait que rester figée à cet instant, les yeux fixés sur l'étranger brisé que le destin avait placé sur son chemin. Elle ne savait pas encore ce qu'elle allait faire. Elle ignorait que sa vie, et la sienne, allaient changer à jamais. Anita resta debout sous la pluie froide et battante pendant ce qui lui sembla une éternité, les yeux fixés sur l'inconnu inconscient. L'orage hurlait autour d'elle, la poussant à bouger, mais la peur la clouait sur place. Elle n'avait jamais touché un inconnu auparavant, et encore moins un homme qui semblait appartenir à un monde totalement différent, celui des beaux vêtements et des vies luxueuses. Pourtant, chaque fois qu'elle tentait de se détourner, sa conscience le harcelait plus fort. Elle ne pouvait pas le laisser mourir là, abandonné comme elle l'avait été autrefois. Rassemblant tout son courage, Anita s'agenouilla près de lui, les doigts tremblants, repoussant les cheveux mouillés de son front. Sa peau était moite, et bien que sa respiration fût superficielle, elle était toujours là, luttant. Elle se mordit la lèvre pour contenir la panique qui montait dans sa gorge et murmura « Tu ne vas pas mourir ce soir ». Sa voix était à peine audible dans le rugissement de la pluie, mais à cet instant précis, elle pensait chaque mot. Rassemblant ses forces, Anita glissa ses bras sous les épaules de Vincent et la souleva de toutes ses forces. Son poids la fit presque basculer en arrière, mais elle serra les dents et enfonça ses talons dans la boue. Pouce par pouce, douloureusement, elle l'entraîna loin de la route, à travers le champ qui menait à sa petite cabane. La distance, bien que courte, semblait interminable. Sa silhouette frêle tremblait sous l'effort, et ses muscles hurlaient de protestation. Mais Anita refusait d'abandonner. À chaque pas glissant, elle murmurait des encouragements à elle-même, à lui, à la pluie, à la force du destin qui les avait réunis cette nuit-là. Son châle était entièrement trempé, lui collant comme une seconde peau,
et les coupures sur ses pieds nus causées par les pierres acérées saignaient abondamment. Mais elle ne s'arrêta pas. Elle ne pouvait pas. Lorsqu'elles atteignirent enfin la porte affaissée de sa hutte, Anita s'effondra à genoux, haletante. Pendant quelques précieuses secondes, elle resta assise dans la boue, rassemblant ses dernières forces. Puis elle se releva, essuya ses mains trempées sur sa jupe et poussa la porte. L'intérieur de sa minuscule maison était sombre et froid, mais au moins il faisait sec. Prudemment, elle entraîna Vincent à l'intérieur et le déposa sur sa natte usée dans un coin. L'eau s'accumulait autour de lui, se mêlant au sang qui coulait encore lentement de la plaie sur son front. Anita ferma rapidement la porte pour se protéger du vent et alluma un petit feu dans l'âtre brisé, les mains tremblantes. Les petites flammes vacillantes projetaient une faible lueur à travers la pièce, illuminant les bleus sur son visage et l'élégance ruinée de ses vêtements. C'était clairement quelqu'un d'important, quelqu'un de riche. Mais pour Anita, il n'était qu'un homme dans le besoin. Anita ne perdit pas de temps. Elle prit l'un des rares chiffons propres qu'elle possédait et tamponna doucement le sang sur son visage, en prenant soin de ne pas lui faire plus mal. Elle retira sa veste trempée, l'essora près du feu et enveloppa son corps tremblant d'une couverture en lambeaux mais sèche. Il gémit faiblement, mais ses yeux restèrent fermés. Anita était assise à côté de lui, les genoux repliés contre sa poitrine, l'observant avec un étrange mélange de peur et de protection. Elle ignorait qui il était, ni de quel genre de vie il venait. Elle ignorait pourquoi le destin l'avait placé sur son chemin. Tout ce qu'elle savait, c'est que ce soir, dans ce minuscule abri délabré, elle le protégerait, même si cela lui coûtait tout. Ce fut le léger crépitement du feu mourant et la faible odeur de terre humide qui ramenèrent Vincent au monde des vivants. Sa tête le frappait avec une force qui le fit gémir involontairement, et tout son corps le faisait souffrir comme s'il avait été renversé par un camion. Lentement, péniblement, il força ses yeux à s'ouvrir. La première chose qu'il vit fut un plafond bas et fissuré, dont la surface marbrée de boue tenait à peine. Déconcerté, il tourna légèrement la tête et aperçut une petite silhouette blottie près du feu, une jeune femme, le visage partiellement caché par une masse de cheveux emmêlés, ses vêtements à peine déchirés. La panique l'envahit brièvement. Où était-il? Comment était-il arrivé là? Son dernier souvenir était le bar, la pluie aveuglante, le chagrin accablant. Tout après était flou. Rassemblant ses forces, il lança la première question qui lui vint à l'esprit. Où suis-je? Anita sursauta au son de sa voix, son cœur bondissant dans sa gorge. Elle somnolait légèrement, trop épuisée pour rester pleinement éveillée, mais trop inquiète pour trouver un sommeil profond. Elle se précipita à ses côtés, les yeux écarquillés par un mélange de soulagement et de peur. « Tu es en sécurité », dit-elle rapidement en s'agenouillant à ses côtés. « Tu as eu un accident. Je t'ai trouvé au bord de la route. » Sa voix était douce mais ferme, cherchant à le rassurer. Vincent la fixa un long moment, peinant à assimiler ses paroles. Sa tête lui semblait bourrée de coton, et chaque respiration lui envoyait une vive douleur dans les côtes. Il essaya de s'asseoir, mais s'effondra sur le tapis, en gémissant. Anita posa doucement une main sur son bras. « S'il te plaît, ne bouge pas trop. Tu es blessé, dit-elle. Repose-toi. » Vincent ferma les yeux un instant, essayant de reconstituer les fragments de sa mémoire. Cette fille, cet inconnu, l'avait sauvée. Elle ne devait pas avoir plus de 19 ou 20 ans, ses vêtements étaient en lambeaux et son visage portait les marques creuses de quelqu'un qui connaissait la faim bien trop intimement. Pourtant, il y avait quelque chose dans son regard, quelque chose de féroce, de bienveillant et d'inébranlable, qui lui donna confiance malgré la confusion qui le rongeait. « Merci », parvint-il à murmurer, ces mots lui semblant étrangers. La gratitude n'était pas une expression qu'il avait l'habitude d'exprimer, mais pour une fois, elle lui semblait nécessaire. Anita rougit légèrement et baissa la tête. « Ce n'est rien, » dit-elle, même si elle savait toutes les deux que c'était tout. Dans un monde qui lui avait appris à ne penser qu'à elle-même, elle avait choisi de tendre la main à un inconnu brisé. Vincent se tortilla légèrement, grimaçant de douleur, et tenta de rassembler ses pensées. Il ne pouvait pas lui dire qui il était, pas encore. La confiance était dangereuse, et il avait appris à ses dépens que même ses proches pouvaient le trahir sans prévenir. « Je m'appelle Vincent », dit-il simplement, offrant la plus petite vérité qu'il pouvait se permettre. Anita sourit doucement, le premier vrai sourire qu'elle s'autorisait depuis des jours. « Je suis Anita », répondit-elle.
Leurs noms étaient suspendus dans le petit espace qui les séparait, un pont fragile entre deux âmes brisées. Dehors, la tempête était enfin passée, laissant le monde purifié. À l'intérieur de la minuscule hutte, sous la lueur du feu mourant, deux vies qui semblaient autrefois vouées au chagrin commençaient doucement à s'entrelacer. Les jours se transformèrent peu à peu en semaines tandis que Vincent restait dans la minuscule cabane d'Anita, confiné non seulement par ses blessures, mais aussi par quelque chose qu'il ne comprenait pas complètement. Au début, il avait considéré sa gentillesse avec suspicion, conditionnée par une vie de trahison et de motivation cachée. Mais Anita était différente. Elle ne demandait rien. Elle ne le flattait pas et ne le traitait pas comme un trophée. Elle se souciait simplement de lui, discrètement et avec persévérance, sans rien attendre en retour. Elle nettoyait ses blessures de ses mains tremblantes mais douces, préparait une soupe liquide avec les restes qu'elle trouvait et entretenait le feu pendant les nuits froides. Chaque petit geste de bonté effaçait les murs de glace que Vincent avait passé des années à ériger autour de son cœur. Il se surprenait à l'observer quand elle ne regardait pas, à la façon dont elle fredonnait en rangeant, à la façon dont elle serrait la mâchoire en raccommodant les couvertures déchirées, à la façon dont son sourire, rare et fugace, illuminait tout son visage. En sa présence, la douleur de la trahison qu'il avait consumée semblait s'atténuer, remplacée par quelque chose de plus chaleureux, dangereusement proche de l'espoir. Ce n'était pas seulement de la gratitude que Vincent ressentait, c'était quelque chose de plus profond, de plus profond. Il admirait sa force, sa façon de supporter les épreuves sans se plaindre, sa façon de refuser d'être anéanti, même par les cruautés de la vie. Elle n'avait rien, et pourtant elle donnait tout. Il avait vu tant de gens masqués, qui souriaient gentiment tout en cachant des couteaux dans leur dos. Mais Anita était authentique, brute et belle, d'une manière qui transcendait les haillons qu'elle portait ou la maison de terre dans laquelle elle vivait. Vincent se retrouvait souvent éveillé la nuit, les yeux fixés sur le plafond brisé, remettant en question tout ce qu'il avait toujours estimé. Argent, pouvoir, statut, que signifiait-il face à un cœur comme celui d'Anita? Sans même s'en rendre compte, il avait commencé à désirer sa présence, à trouver la paix dans les moments simples qu'il partageait. Un soir, alors que le soleil se couchait dans un flamboiement orangé derrière les collines, Vincent observa Anita depuis l'embrasure de la porte, assise dehors, tissant une natte avec de longs brins d'herbe sèche. La lumière dorée la baignait d'une douce lueur, soulignant la courbe gracieuse de son cou et la force délicate de ses mains. Sa poitrine se serra douloureusement à cette vue. Sans réfléchir, il se leva sur des jambes chancelantes et boita vers elle. Elle leva les yeux, surprise, et s'avança aussitôt pour l'aider, mais il secoua la tête. Il avait besoin de l'atteindre tout seul. Lentement, douloureusement, il s'affala à côté d'elle. Pendant un long moment, ils restèrent silencieux, laissant parler le silence. Finalement, Vincent tendit la main et la couvrit de la sienne. Anita se raidit de surprise, mais lorsqu'elle croisa son regard, elle ne vit aucune menace, seulement une vulnérabilité, brute et sans défense. « Tu m'as sauvé la vie, » dit-il doucement, « mais tu m'as donné quelque chose d'encore plus précieux. » Sa voix se brisa légèrement, et il ne prit pas la peine de le cacher. Anita haleta et les larmes lui montèrent aux yeux avant qu'elle ne puisse les retenir. Personne ne lui avait jamais parlé ainsi, avec révérence, gratitude, affection sincère. Elle ouvrit la bouche pour répondre, mais les mots lui manquèrent. Au lieu de cela, elle lui serra simplement la main, son contact tremblant mais assuré. À cet instant, quelque chose changea irréversiblement entre eux. Ce n'était ni une grande déclaration, ni un baiser passionné, ni rien de ce que promettent les livres de contes. C'était quelque chose de bien plus puissant, la reconnaissance silencieuse que deux âmes brisées avaient trouvé refuge l'une dans l'autre. Vincent n'eut pas besoin de prononcer ce mot à voix haute pour qu'Anita l'entende. L'amour. Il grandissait entre eux, tendre et féroce, comme une fleur sauvage s'épanouissant obstinément dans une fissure de la pierre. Et aucun d'eux ne serait plus jamais le même. Les jours qui suivirent ce coucher de soleil se déroulèrent comme un rêve fragile dont Vincent avait peur de se réveiller. Chaque matin, il se réveillait au son d'Anita qui se déplaçait doucement dans la cabane, fredonnant un baume sur ses blessures encore en voie de guérison. Chaque nuit, il s'endormait au doux crépitement du feu et à la présence constante et rassurante de la jeune fille qui était devenue son ancre. Le corps de Vincent se fortifiait de jour en jour, mais c'était son cœur qui se transformait véritablement. Plus il en apprenait sur Anita,
les épreuves qu'elle avait endurées, la force qu'elle portait dans sa silhouette élancée, plus il s'enfonçait. Elle ne s'en rendait pas compte, mais elle lui en avait appris plus sur la vie, sur l'amour, que n'importe laquelle des femmes cultivées et instruites qu'il avait rencontrées dans les couloirs de la richesse et du pouvoir. Ainsi, un soir, tandis que la lune projetait sa lumière argentée sur les champs, Vincent sut qu'il était temps de prendre la décision la plus importante de sa vie. Il n'avait ni bague, ni décor grandiose, ni orchestre en fond sonore. Il ne lui restait que son être brisé, réparé par la gentillesse d'Anita, et un cœur débordant d'un amour si intense qu'il le terrifiait. Vincent attendit qu'Anita ait terminé son simple repas de racines bouillies, puis l'appela vers la porte où il se tenait, appuyé lourdement sur une béquille taillée dans une branche robuste. Elle s'approcha, s'essuyant les mains sur sa jupe rapiécée, le front plissé d'inquiétude. Avant qu'elle puisse demander ce qui n'allait pas, Vincent fouilla dans la poche de sa veste en lambeaux et en sortit un petit morceau de fil rouge trouvé plus tôt dans la journée. Ce n'était pas grand-chose, mais pour lui, c'était symbolique. D'une main tremblante, il en fit une boucle grossière, puis, avec plus de sérieux qu'il n'en avait jamais montré lors d'une réunion du conseil d'administration, il le lui tendit. Anita fixait la bague improvisée, stupéfaite, luttant pour comprendre ce qui se passait. La voix de Vincent était rauque d'émotion. « Je n'ai rien à t'offrir pour l'instant, Anita. Pas de richesse, pas de manoir, pas de promesse d'une vie de conte de fées. Mais je t'aime de tout mon être. Tu m'as sauvé alors que je ne le voulais même pas. Tu m'as montré que la confiance, la bonté et l'amour existent encore. » Il marqua une pause, luttant pour calmer sa voix. « Je ne sais pas ce que l'avenir me réserve, mais je sais que je veux l'affronter avec toi à mes côtés. Anita, veux-tu m'épouser ?» Le monde semblait retenir son souffle autour de lui, même le vent se tut tandis qu'elle le fixait, les yeux écarquillés et brillants. Des larmes coulaient sur les joues d'Anita tandis qu'elle tendait les mains tremblantes pour prendre la boucle de fil. C'était la chose la plus belle et la plus précieuse qu'elle ait jamais tenue entre ses mains. Elle n'hésita pas. Elle ne posa aucune question. Elle le glissa à son doigt et hocha la tête, la voix trop étranglée par l'émotion pour pouvoir articuler des mots. Vincent laissa échapper un rire tremblant et la prit dans ses bras. Ils se tenaient là, sous le ciel immense et infini, deux âmes meurtries par la vie mais invaincues, unies par un amour forgé dans les feux de la douleur et de la guérison. À cet instant, ils n'avaient ni richesse ni grande promesse. Mais ils étaient là l'un pour l'autre, et pour la première fois de leur vie, c'était largement suffisant. Le matin du mariage s'était levé avec un air frais et vif, presque trop doux pour la tempête qui s'annonçait. Anita se tenait devant le miroir brisé de sa minuscule cabane, lissant sa robe bleue délavée d'une main tremblante. Elle savait que ce n'était pas grandiose. Ce n'était pas la luxueuse robe blanche qu'elle avait vue autrefois dans les vitrines, mais elle était propre, et c'était la sienne. Vincent se tenait dehors, attendant sous le grand arbre qui bordait le champ, celui-là même qui avait vu naître leur amour. Sa simple chemise blanche flottait légèrement dans la brise, son visage était serein, mais son cœur palpitait d'impatience. Le pasteur du village voisin était arrivé, un vieil homme bienveillant qui avait accepté de les marier sans poser de questions. La cérémonie devait être intime, discrète et magnifique. Mais le cœur d'Anita se serra lorsqu'elle vit deux silhouettes familières s'avancer d'un pas arrogant vers elle, Geneviève et Vivian. Vêtus de leurs plus beaux habits d'emprunt, Geneviève et Vivian se détachaient nettement sur ce décor modeste. Vivian, vêtue d'une robe bon marché et trop voyante, ricana dès que son regard se posa sur Anita. Geneviève, le visage déformé par le dédain, laissa échapper un rire moqueur et sonore qui fit tourner la tête de quelques villageois. « Eh bien, dit Geneviève d'une voix traînante, assez forte pour que tout le monde l'entende. La petite rat des rues avait enfin trouvé un homme assez désespéré pour l'épouser. Des rires cruels fusèrent parmi ceux qui les avaient rejoints, des visages de Meadow Creek qui ne se souvenaient d'Anita que comme d'un fardeau indésirable. Les joues d'Anita brûlèrent d'humiliation. Pendant une brève et brûlante seconde, elle envisagea de fuir. Mais elle vit alors le visage de Vincent, ferme, inébranlable, et elle sut qu'elle ne leur donnerait pas cette satisfaction. Vivian n'en avait pas fini. Elle s'approcha d'un pas nonchalant, secouant ses cheveux d'un air théâtral et fronçant le nez. « Regarde-toi, ricana-t-elle. Pas de chaussures, une robe de mendiante, se mariant sous un arbre mourant. Quel kind de face !» Sa voix était pleine de moquerie, et ses amis riaient dans leurs mains.
Anita se mordit les lèvres si fort qu'elle sentit le goût du sang, mais elle refusa de pleurer. Elle avait lutté trop dur pour en arriver là. Elle ne laisserait pas leur poison gâcher son bonheur. Geneviève frappa dans ses mains, feignant la joie. Un mari à moitié mort, sans dot, sans dignité. Quel mariage grandiose! Peut-être qu'après la cérémonie, vous pourrez mendier de la nourriture ensemble. La cruauté de ces paroles la blessa, mais Anita se redressa, les épaules droites. Vincent s'avança alors, se plaçant fermement entre Anita et la foule rieuse, ses yeux sombres lançant des éclairs menaçants. D'une voix glaciale, Vincent dit « Moque-toi autant que tu veux. Cela ne change rien. » Sa main trouva celle d'Anita et la serra fort, la ramenant au sol. « Aujourd'hui, j'épouse la femme la plus courageuse et la plus gentille que j'ai jamais connue. » Et votre rire, dit-il, son regard transperçant Geneviève et Vivian comme une lame, ne fait que révéler la laideur de vos cœurs. Il y eut un silence stupéfait, rompu seulement par le raclement de gorge du pasteur. Anita tourna ses yeux humides vers Vincent, tremblant. Ils échangèrent leurs vœux sur le champ, devant ceux-là même qu'il avait méprisés. Lorsque Vincent glissa l'anneau de fil rouge à son doigt, Anita ressentit une fierté si intense qu'elle couvrit les moqueries. Tandis qu'ils scellaient leurs vœux, les moqueries s'évanouirent. Car à cet instant, Anita comprit que l'amour l'avait rendue plus forte que leur haine ne pourrait jamais la vaincre. Le lendemain de leur mariage arriva comme un souffle de vie. La tempête de la veille, provoquée non par la météo, mais par Geneviève et Vivian, était passée. Anita se releva lentement, les membres encore douloureux du poids émotionnel qu'elle avait porté la veille. Mais son cœur? Jamais il ne s'était senti aussi léger. Elle était mariée, pas à n'importe quel homme, mais à celui qui avait vu son âme brisée et l'avait pourtant choisi. Elle sortit de la cabane, ses pieds nus enfoncés dans l'herbe humide de rosée, et aperçut Vincent debout au loin, le visage sérieux, presque accablé. Il se retourna en l'entendant, lui adressant un doux sourire. Mais derrière ses yeux, quelque chose bougeait. « Il y a quelque chose que je dois te montrer, » dit-il simplement. Anita, curieuse mais confiante, hocha la tête sans hésitation. Il la conduisit à travers le champ, au-delà des fourrés, jusqu'à un sentier étroit qu'elle n'avait jamais exploré auparavant. Après près de 30 minutes de marche silencieuse, ils atteignirent le bord de la route principale. Garée discrètement derrière les arbres se trouvait une élégante voiture noire, comme Anita n'en avait jamais vue. À côté se tenait un homme en costume impeccable qui s'inclina légèrement en voyant Vincent. Anita cligna des yeux, confuse, et se tourna vers son mari. Vincent inspira profondément et prit doucement ses deux mains dans les siennes. « Anita, commença-t-il d'une voix douce, il y a une part de moi que tu ne connais pas. Je ne te l'ai pas dit quand on s'est rencontrés. Non pas parce que je ne te faisais pas confiance, mais parce que j'avais besoin de savoir si l'amour, le véritable amour, pouvait exister sans nom, sans titre, sans argent. » Elle le fixa du regard, son cœur se mettant à battre la chamade. « Je ne suis pas seulement Vincent, » poursuivit-il. « Je suis Vincent Charles, PDG de Charles Holdings. » Anita eut le souffle coupé. Son esprit tournait, incapable de faire le lien entre l'homme qui avait dormi sur sa natte, porté des chemises déchirées et mangé sa soupe simple et le nom qu'elle n'avait entendu que dans des conversations lointaines en ville. Charles Holdings était une légende, un royaume d'une richesse et d'un prestige inimaginables. « Mais comment ?» murmura-t-elle. Vincent a plongé la main dans la voiture et en a sorti un élégant dossier en cuir. À l'intérieur se trouvaient des cartes de visite, des papiers signés, des articles de magazine sur papier glacé avec son nom et son visage. J'ai tout perdu émotionnellement le soir où je t'ai rencontré. Mais tu m'as redonné la seule chose qui me manquait, même quand j'avais tout. La paix. Il lui toucha doucement le visage. Tu ne m'aimais pas parce que j'étais puissant. Tu m'aimais parce que j'étais brisé. Des larmes coulaient dans les yeux d'Anita, mais pas de peur ni d'incrédulité. De crainte, de souliment, de gratitude immense que la vie lui ait enfin apporté quelque chose de bon. Tu es le même homme qui gisait en sang sous la pluie, murmura-t-elle. Que tu sois PDG ou inconnu, je t'aimerai toujours. Les yeux de Vincent brillaient tandis qu'il la serrait fort dans ses bras. Et maintenant, je veux t'offrir le monde, dit-il. Il ouvrit la portière, révélant des sacs remplis de vêtements, de chaussures et de documents. Voici votre nouveau départ, Madame Charles. Et tandis qu'il quittait le lieu où son histoire avait été autrefois remplie de souffrances, Anita réalisa que l'amour, pur et gratuit,
avait transformé sa vie en miracle. La nouvelle se répandit à Meadow Creek comme une traînée de poudre. Geneviève et Vivian entendirent rapidement les murmures de l'incroyable vérité. Anita, la fille qu'ils avaient traitée de bon à rien, avait épousé le pouvoir, la richesse, la vie dont ils avaient toujours rêvé sans jamais l'atteindre. Vincent Charles. Ce nom leur parut désormais à la fois envieux et regretté. Geneviève, qui avait autrefois mis Anita à la porte comme une ordure, se retrouva à arpenter le couloir exigu de sa propre maison, la panique dans le regard. Vivian, boudeuse dans un coin, touchait à peine à son assiette. Leurs dettes s'accumulaient. Leurs faux amis les avaient abandonnés. Et la fille qu'ils avaient humiliée venait de devenir intouchable. Pendant des jours, Geneviève hésita. Ravaler sa fierté était comme boire du poison, mais son désespoir était plus fort. Un matin, elle revêtit sa plus humble tenue et entraîna Vivian en ville. Elles se retrouvèrent devant une vaste demeure blanche, gardée par de hautes grilles et un personnel de sécurité en costumes impeccables. Les gardes les toisèrent de haut en bas avec dédain, mais après maintes supplications et injures, elles furent finalement autorisées à patienter dans le hall des invités. Anita descendit lentement l'escalier de marbre, sa robe flottant derrière elle comme un murmure de grâce. Elle paraissait différente, plus grande, majestueuse, rayonnante non seulement de richesse, mais aussi de dignité. Quand Geneviève la vit, elle tomba à genoux. « Ma fille » cria-t-elle, les mains jointes. « J'étais aveugle. Je ne connaissais pas ta valeur. S'il te plaît, pardonne-moi. » Vivian, trop fière pour s'agenouiller, resta figée derrière sa mère, se mordant la lèvre de gêne. Anita ne broncha pas. Elle stabilisa la femme qui l'avait autrefois battue, affamée, et rit en pleurant. « Maintenant, tu te souviens que je suis ta fille » demanda-t-elle d'une voix froide mais calme. Geneviève sanglotait plus fort. « J'étais gourmand. Idiot. Mais j'ai changé. Tu as toujours eu bon cœur, Anita. Tu trouveras sûrement en toi la force de nous pardonner. Nous souffrons. » Anita tourna son regard vers Vivian. « Et toi » demanda-t-elle. « Tu as changé aussi ?» Vivian resta silencieuse. Elle ne pouvait même pas soutenir le regard d'Anita. L'amtoira d'Anita s'acerra. Elle repensait aux nuits où elle s'était couchée en pleurs, au repas qu'elle avait mendié, aux vêtements qu'on lui avait refusés. Elle repensait à l'humiliation de son mariage, aux railleries, aux rires. Et pourtant, une part de son cœur brûlait d'envie de faire preuve de grâce. Mais certaines blessures ne se pensent pas avec des excuses. « Je ne suis plus la même fille que tu as abandonnée, » dit-elle. « Et ce n'est pas de la pitié que tu recherches, c'est une opportunité. » Geneviève tendit la main vers l'ourlet de sa jupe et le serra. « Nous n'avons rien, supplia-t-elle. Nous avons besoin de toi. » Anita recula. « Tu avais besoin de moi quand je n'avais rien. Tu avais besoin de moi quand je dormais affamé chez toi. Tu avais besoin de moi quand je te suppliais de m'aimer. Mais alors, tu n'avais aucune utilité pour moi. » Elle fit signe aux gardes. « Escortez-les dehors. » Sa voix ne tremblait pas. Son cœur ne faiblissait pas. Tandis que Geneviève hurlait et pleurait, Anita se retourna et monta les escaliers. Elle n'était pas cruelle. Elle se choisissait elle-même. Pour la première fois de sa vie, elle avait le pouvoir de fixer des limites. Et elle n'allait pas laisser ceux qui l'avaient enterrée revenir juste pour cueillir sa fleur. Les semaines se transformèrent en mois, et peu à peu, un nouveau chapitre s'ouvrit pour Anita. Libérée du poids de la trahison, elle a atteint des sommets encore plus élevés. Ses entreprises ont conquis de nouveaux marchés, sa notoriété a explosé et de nouveaux partenariats ont fleuri. Pourtant, au milieu de toutes ces victoires professionnelles, Anita a trouvé quelque chose d'encore plus précieux, la paix. Pour la première fois depuis longtemps, sa demeure ne ressemblait plus à un musée vide de richesses. Elle s'y sentait comme chez elle. Elle passait des soirées tranquilles blotties avec ses livres, de longs week-ends à visiter des œuvres caritatives qu'elle aimait, et des soirées occasionnelles avec de vrais amis qui l'admiraient pour son cœur, et non pour sa fortune. Son rire, autrefois soigneusement gardé, coulait désormais librement, libéré des secrets et de la douleur. Vincent resta à ses côtés tout au long de cette épreuve, non pas comme un symbole de richesse et de pouvoir, mais comme son partenaire, son meilleur ami. Leur amour mûrit, aguerri par les épreuves et ancré dans le respect mutuel. Elles se tenaient la main sous les étoiles, se promenaient dans les champs loin de la ville et rêvaient ensemble de bâtir non seulement un empire, mais un héritage. Anita n'oublia jamais ses origines.
Elle construisit des refuges pour jeunes filles, finança des bourses d'études et créa une fondation au nom de sa mère. Son histoire devint un rayon d'espoir, la preuve que même des cendres du désespoir, une reine pouvait renaître, non par chance, mais par courage. Il y eut des moments, bien sûr, où les ombres revinrent, où la vieille douleur frappa son cœur. Mais Anita n'en avait plus peur. Elle avait affronté le pire et survécu. Son passé ne la définissait plus, il la raffinait. Elle se pardonnait les jours où elle avait douté de sa valeur, les nuits où elle avait pleuré seule, les moments où elle avait failli abandonner. Et dans ce pardon, elle trouvait de la force. Elle n'éprouvait plus d'amertume envers Geneviève ou Vivian. Elle les laissa simplement partir. Elle ne leur devait rien, pas même sa colère. Son cœur avait retrouvé son rythme et battait de joie. Un matin, debout près de sa fenêtre, le soleil doré baignant son jardin de lumière, Vincent l'entoura de ses bras par derrière. Elle se pencha vers lui, ferma les yeux, se souvenant de la fille qui avait autrefois dormi sur le sol froid et cherché à manger sous la pluie. « Tu m'as sauvé » murmura-t-elle. Vincent l'embrassa dans les cheveux. « Non » répondit-il doucement. « Tu nous as sauvés tous les deux. » Ainsi, Anita embrassa son nouveau départ, non pas en victime de son passé, mais en femme renaissante. Son nom, autrefois oublié et ridiculisé, était désormais prononcé avec révérence. Non pas parce qu'elle avait épousé un milliardaire, mais parce qu'elle était devenue reine à part entière. Voilà, c'est la fin de l'histoire. Qu'avez-vous appris sur cette histoire? Aimez-la et abonnez-vous à notre chaîne pour découvrir d'autres histoires intéressantes. Merci de votre attention.